Rimchaksoa ia gitalgipa video-na, indimina na·songna anga video mingsa dal·ba ra·bataiha dal·de iano atchongemina na·simangna anga video-ko mingsa tarienga mo. Indakemina mai dakgipa video ong·ana na·song niaibo mo, indimina ma·sina gita man·gen. Video-ko skip ka·gija joljol niangbo, unode na·song ma·sina gita man·gen. Uan an·chingo Turao DDU aro GKY ingipa training-ko on·enga mo. Ini full form-kode aba gualjok mo, niosa ma·sinok. Indimina na·songna anga screen-o maiba picture-ko mesokenga ba maibarangko, photo-ni clips-rangko na·songna mesokenga. Uano bang·a training-rangko on·enga. Uan hospital ba dingtang dingtang hotel ba dingtang dingtang maibarangniko training-rangko on·enga. Aro electrician, aro mechanical, aro tailoring, aro dingtang dingtang ua computer basic-ni giminba ua training-rangko on·enga mo. Indakemina uan maibarang tailoring mo, uarangna jagni ba jagittam dake on·a aro mechanical, electrician dakgiparangnaba jabrirang ong·aia mo. Jabri gita daknikenga. Re·anggipa changoba jabri ra·aha, angko phone ka·emna okamatachim ripengrang mo. Anga re·angjaha, indakemina na·song gisik nanggiparangde, poraigija donggiparangde na·song re·angemina uano join ka·na gita man·gen aro na·song training-rangko re·emina training certificate-rangko man·gen ripengrang mo. Indimina electrician aro mechanical-de an·ching ITI-o poraigenchim ong·ode, ITI-o baita bilsi ra·na nangana, bilsi 3 ba bilsi 4 ra·na gita nanga. Mo, indiba ian DDU aro GKY-ode an·ching baita jabrirangon an·ching complete ka·na gita man·a. Mo, ripengrang. Unode cha·a ringa free ong·genkon, indimina nonga sita dakgiparangde, to sabon dakgiparangde an·tangan brena gita nangana. Mo, re·anggipa changoba angna aganaha. Cha·a ringade isongni, indiba re·na, dona aro jeko aganode, nonga sita mo, sabon, to dakgiparangde an·tangin bremingna jakkalna gita nangana mo. Electrician aro ua maiba mechanical aro maibarangkode an·ching Guwahatiosa ra·na gita nanga. Inode an·chingni Turaode moa me·chikrangna donganakon tailoring aro mai dakgiparang dongachim. Na·song name ma·sina sikenchim ong·ode na·song blog-chi re·angemina video-rangchi sing·sandina gita man·gen, ripengrang ne. Indemina anga na·songna angna video mai, ua blog-ni video angna maike angna WhatsApp ka·ataha, anga uakoba na·songna mesokgen. Indemina jemangan gisik nanggen, gisik nangode na·song re·angemina join ka·emingna training-ko ra·na gita man·gen aro ia mejaon training-ko ra·gena mo ripengrang. Indemina gisik nanggiparangde ra·eno, ra·emingna na·song kamrangko ka·na gita man·gen mo. Indimina na·a certificate man·jokon isongna na·a contact ka·emingna maibajokode isongon kamkoba sandimina on·atengana. Ne, indiba uade an·ching maiba Meghalaya state-ode man·ja, dingtang dingtang state-rangosa man·aia, maina an·ching state-ode uandakgipa kamrang dongja mo, indiba mechanical, electrician dakgiparangde an·tangba ka·e cha·na gita man·aia, aro dingtang mancha na·songna job-ba uano private job-rangba join ka·na gita altue na·songna man·gen mo ripengrang. Uan an·chingni altugipa ong·a, jemangan poraimingna dontongaha, iarangna namen namgipa chance ong·enga ia changode ne. Indiba ITI-o na·song poraigenchimode bilsi 4, bilsi 3, bilsi 2-rangde komibioba bilsi 2 na·song poraina nanggen. Electrician-ba ong·bo ba mechanical-ba ong·bo mo ripengrang. Uan da·o altugipa isong maibako training-ko isong on·enga mo ripengrang. Re·angemina na·song join ka·na gita man·gen. Anga da·o na·songna maibako mesokatenga ne. Ia angni video, blog-ni video maike angna WhatsApp ka·ataha, na·song niaibo mo. Na·song name ma·sina sikenchimode blog-chi re·angemina ba ia video-chi na·song sing·sandina gita man·gen ripengrang ne. Aro gipin gipin blog-rangba man·gen. Na·song re·angemina video-chi uan blog-ni official video mo, bicha re·angemina sandina gita man·gen ripengrang ne. Anga na·songna da·o mesokanggen. Angna maike bia WhatsApp-o bia ka·ataha mo. Kan·dike anga sing·ata, bia aganaha mo, unigimin na·song niangaibo da·o. Anga da·ode bini status donako nikaha mo, status donako nikemingna anga sing·ataha, "Sir, da·o bano ra·gen iakora?" ine sing·ataha, inora bia aganaha, Dakopgre ine agana, an·ching Tura Dakopgreo, indimina aganaha mo, "O de mitela sir," indimina aganata, bia aganaha, saoba training napgipa ba napna interest donggipa dongode kobor on·bo, neba nono ia jaoni a·bachenggenok training indimina agana mo. Nono ine agana, indiba anga angni WhatsApp maibao, angni maibao me·chik photoko ba maibako donani gimin mo. Uni gimin angko nono ine agana, indimina mo, ripengrang. aro seat bang·ja ine agana. Inde seat-de bang·jahana mo. Ta·rike re·angemina na·song maiba nina man·a, singsan dena gita man·gen, gisik nanggiparangde mo ripengrang. Demna am ong·aigen, dakgipa, mai dakgiparang mo, am mai dakgiparang donga. Angni abi bi·sarangko watatna am·engaming ine anga sing·etaha mo. Uni ja·mano bia aganaha, Dakopgreode nursing-ni ba health sector-ni dakeming ge·sagipade hospitality ba dal·dalgipa hotel-rango kam ka·ani ian mo. Ia nursing-ni aro health sector-ni ian aro hotel-ni iarang dongana mo, ripengrang, ian namgipa mo, namgipa chance ong·enga mo. Indiba ua nursing dakgiparangna, health sector dakgiparangnade uan 10 pass-de nangtelaigen ripengrang mo, 10 pass nangtelaigen ripengrang. Na·song re·angemna uano join ka·emna na·song training-rangko ra·na gita man·gen ripengrang ne. Iarangan ong·a ian ripengrang ne. Da·ode ino agane iara Guwahati-o, iara Guwahati-o, iara ong·jok. Mechanic ba gari tarigipani aro minggipinara ong·jok hotel-rango kam ka·ani mo. Indimna ian mo, ian dakgiparangan da·ode Tura ong·engana mo, jekai, oh, sorry, Guwahati ong·gena mechanical ba electrician dakgiparangkode ne ripengrang. Indimna uan nursing ba maiba hospital, maini aganchim? O health sector-ni aro dal·dalgipa hotel-rango kam ka·ani training-kode an·ching Turaon man·gena, Tura Dakopgreon ripengrang mo. Tura Dakopgreon man·gena ripengrang. Na·song ta·rakkale re·ange na·song bimungrangko gatpana gita, sena gita na·song joton ka·bo mo, jerangan interest ong·a iarang mo. Iano agane ian free training for rural youth ine agana mo, ian free training ong·ana. Indimna na·song iarangko name nibo ripengrang ne, anga zoom ka·e na·songna mesoketenga. Sorry. Ian mo. Iarangko na·song nina gita man·gen mo ripengrang ian. Iarangan ong·a. Ia 3 month duration ine agana ian mo. Ja 3, iarang ong·jok aro maina 10 pass nanggena, 18 years to 35-na ra·gena mo. Indimna automotive service ine agana technical level iade maiba ja 4 ong·gen, 10 pass nanggen. Ian bilsi 18-oni 35-na ra·a ripengrang mo. Ia ja 3, ja 4-rangsan iarangde mo. Iano namen ian namgipa chance ong·a ripengrang, na·song ta·rakkale. Aro na·song sing sandi nigenchim ong·ode ua phone number-rang donga, na·song phone number-chiba na·songna sing·atemona sandina gita man·gen ripengrang ne. Anga na·songna de iao maibako mesokanggen. Number-ko na·songna anga screen-o mesokaigitenga ne ripengrang. Iano na·song sandi nina gita man·gen ian. Iarangan phone number donga, contact us ine agane, iarango na·song phone ka·emna sandina gita man·gen ripengrang ian mo. Iano sandie na·song sing·atna gita man·gen. Bano mai ong·a, mai ong·ja detail na·song sing·atna gita man·gen mo. Na·song block-rango re·anggijaba iano phone ka·emna na·song sing·atna gita man·gen mo. Altue na·song sing·atna gita man·gen. Uchi re·angna nangjawa na·song maiko agana aganja mo ino na·song ma·sina gita man·gen ripengrang. Indimna video-ko namnikenchimode like ka·e, share ka·e donpachina aro sing·a ong·genchimode channel-ko subscribe ka·e donpachina ripengrang ne.